Make Obi win Anambra election. I no sure say he go win. He will lose Anambra the way he lost to Wike. Abeg, ask me better question. Wait, wait. Like, but with the way. What's up, my people? I greet you now. At this very moment now, I dey here again now, one on one with National Welfare Officer of Nigeria in Italy now. So he get one or two things now wey he wan tell us. So, Chief, good morning o. Good morning, my people. Good morning, Nigerians. Atiku better pass Obi small because he get hope say he fit win, he fit win one northern state. Like Obi now, I don't see him winning any northern state at all for this game. Obi is a boy. I dey tell you again. But for the northern side now, dem dey give am like million march for Kano and everywhere for the northern side. Then how come na you come dey say that say you no sure say Obi go win anywhere for the northern state? My brother, for Osun State election, we no see Labour Party candidate. We no see 2 million march. We no see 1 million vote for Instagram for Osun State election wey Adeleke win. But when dem do election, you see Labour Party get 100 votes for the whole state. Rally na election? My brother, wake up. Person say e no get shishi. Eh? You dey take for Nigeria. You dey tell Nigeria say you no get shishi. Ah, you wan win election. Your Anambra people, local government, this thing, they say they challenge Obi. Tell us one thing you did apart from the local buildings wey he build for Anambra. My own no be say Obi go win o. Make Obi win Anambra election. I no sure say he go win. He will lose Anambra the way he lost to Wike. Abeg, ask me better question. Wait, wait. Like, but with the way people now everywhere now, the whole marches now, wey we dey see for internet, but everybody now, if for Nigeria, as the people now, once they interview along the street everywhere, like everybody dey say na dem be Obi, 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 Obi there to be there. So how you now come still dey get that confidence say e better pass Atiku small? Make I tell you one thing. When Sowore sef come out, we make kitikiti, we make katakata, Sowore, Sowore, Sowore. At the end of the day, all the money wey we contribute for Sowore, he collect am, he sit down quietly. Let me tell you, this presidential election now has become an advanced 419. Who wan get money now go come out for president. Obi know what he's doing. Una dey donate money for am. He know for him mind say he go nowhere. Forget all these things. Say na we just dey campaign. See, make I tell you, make I tell you. No be say I no know wetin dey. Everybody want changes, but you see, I believe in Jagaban. The same way all of us dey believe in Buhari that time, say Buhari go change, go change, go change, go change. Buhari disappointed us. But me, I believe in Jagaban. He's tested and trusted. So, kó gbé kiní yìí wá, àwa ló kàn. They tested and trusted for where? You blind? You no dey see the whole handwriting? You no see Lagos State? You no see the whole West? But a lot of people say they say he did nothing in Lagos State now. A lot of people Yeah. say he did nothing. Yeah. You know, you dey see am on internet now, none of that now. You see, everybody get freedom of speech. If you want make I dey tell you, unemployment, lawman is there, care is there. They always say na agbero, agbero Tinubu create for Lagos State. My brother, if he had to take you to empower people to reduce robbery in a state, it's better. So if to empower agbero to make them as a union, if na true to reduce robbery, which me I know say now robbery and thuggery don reduce for Lagos, don reduce to 70%. Na wisdom, na wisdom he use. I think that thing started from Fashola. Na wisdom. Look Oshodi now. You can pass Oshodi at midnight. Vroom. Nobody go ask you, who are you to pass Oshodi even 11 o'clock? Na wisdom. So if you empower agbero to make them person and who they are today to reduce robbery, my brother, what are we not saying?